¿Quién? ¿Él? No, él es... Vete ya. ¿Mi compadre? No, sí, mi abuelita te trajo algo. Es un peje lagarto. ¿De dónde lo saco? ¿Qué, güey? A ver, güey. Si tú no lo encontraste, lo va a encontrar una puta ardilla, güey. ¿Eh? ¿Dónde están mis regalos? ¡Pinche Santa! ¡Me voy a morir! Me lo negaron porque al final del video decía: Ray, manda a la verga a los insectos. Mi color favorito es el 4. ¡Es un pepino muy grande! ¿Yo pa' qué chingados quiero un pepinote? ¡No hay sistema!